Innuttaasut peqqissuunissaat anguniarlugu sapaatip akunnera 46-mi sammisaqartitsisarneq marlunngornermi pingasunngornermilu novembarip 13-iani 14-ianilu katersortarfimmi ingerlanneqarput. Inoqalaaginnaavippoq, imatut inoqarujussuanngilaq, kisianni takkutillattaartuarput inuit. Amerlanerusinnaapput, utoqqaat maqaasinarput. Ataasiakkaannguit maaniipput, kisianni aamma malunnarpoq inuusuttut, inuusunnerusut, atuartut, ilinniartut, taakku aamma takussaanerupput. Periarfissatsialattut isigivara. Paniga aanerani maanga aqqusaarpugut maaniittoqartoq iluamik paasisimanngikkaluarlugu. Imaallaat misissortilaarpunga aaversillunga aamma naqitsinera imaluunniit tamakku assigisaallu misissortippakka. Kiilukka angissutsikka allallu. Iluatsippara. Sunik sammiveqarpisi qulequttani? Tassa atuinerup kingunerisinnaasai, timikkut qanoq sunniuteqarsinnaanersut, peqqissutsimut taavalu kigutit aamma politiimik oqaloqatiginnittoqarsinnaavoq. Ilinnut qanoq pingaartigisarpit peqqissuunissat? Uanga inuunera timikkut tarnikkut anersaakkut peqqissuutikuusuttuara. Taamaattumik sulissutigiuaannarpara aamma nammineq timersortartuariarama. Suliffinni aamma timersortitsisarlunga. Peqqissuunissaq pingaartippara ulluinnarni iterninninngaanniit innarnissanni. Taamatut oqaatigerusuppara. Atuinermut sorpassuusinnaannguatsiarput uku eqqarsaatigaajuk soorlu suugaluarnersut? Ikiaroornartumik atuisut imaluunniit tupatortartut, angajarniutit atuisartut imaluunniit aningaasanoorajunnermut aamma tunngasinnaavoq. Uani taamatut misissorneqalaarnissannut periarfissaqanngikkaluaruit soorlu taava allatigut misissortikkusussagaluarpit? Suu. Taamatut soorlu ilaanni eqqarsaatigisarpara helbredsundersøgelse taanna aamma ukiorpaaluit matuma siorna aamma taamaliornikuugama peqqissuseq misissortillugu. Taanna periarfissatsialaasoq massakkut soorlu maani Sisimiuni taanna atorneqartoq assut qujanarpoq. Imaallaat aamma sukkui ilaalu ilanngullugit paasisaqarfigilaarpakka. Maaniittarneq oqartoqarsinnaavoq soorlu illoqarfiup kissarnersiorneqarneratut taaneqarsinnaasoq. Taamatut eqqarsaatigineqarsinnaavoq suu, neqeroorutit assut atorluaqqunaqaat akeqannginnami imaluunniit aamma soorlu piffissami piniaqqaanngikkaluarluni misissortittoqarsinnaagami taanna iluaquterujussuuvoq. Paniit ilageriarakku aamma misissorneqalaarpa imaluunniit? Taanna alaatsinaannerunarpoq. Suu. Annertunerusumik iserfiginngilai. Maannakkut siornatigumut sanilliullugu ila sivikillineqarnikuunnguatsiarpoq taanna sapaatip akunnera 46-rtitsisarneq. Suu, tassa, pitsaaliuinermi ataatsimiititaliap aalajangernikuugamiuk ulluni ikittuni misiliiffiginiarlugu akunnerni amerlavallaanngitsuni. Taamatut sivikillinikuunera soorlu takkuttartumik paasinaajartortartumik imaluunniit peqqissutsimik misissorneqalaariartortunut arlaatigut ikinnerulernerani nassataqarnerluni. Soorunami malunnaataassaaq kisianni pisinnaasut eqqarsaatigalugit aamma sulisoqarneq eqqarsaatigalugu taamatut aaqqiisimavugut misileraalluta aamma soorunami aamma naliliisussaassagatta taamaattumik aamma pitsanngorsaassagutta pitsanngorsaasariaqassaagut. Misissortinneq annilaangananngilaq iluaqutissamik malitseqartussaavoq, misissortikkiartortarniarit peqqissutsit misissortillugit imaluunniit arlaatigut annilaangananngilaq. Ajunnginnerusumik malitseqarsinnaavoq. Imaassinnaavoq napparsimallutit nalugaluarit kisianni aaversinnikkut allatigullu paasigit. Taava taamaalillutit ikiorneqalertorsinnaavutit. Katersortarfimmi peqataapput Sisimiut Peqqissaavianni kinguaassiuutitigut nappaateqartunik passussisartut. Taakkulu paasissutissaataanni takuneqarsinnaavoq HIV-mut tunillatsissimasut tallimat ukiaq manna paasineqarsimasut. Tupaallalaarpunga paaseqqaarakku, una qaammat taama pisoqarsimasoq. Ukioq manna. Innuttaasut taama ikitsigalluta nappaat kingumut utersaarmat tupaallalaarpunga assut. Aamma taannaannaanngitsoq tupaallaatigivara nappaatit qanoq atugaatiginerat innuttaasut taama ikitsigisut tupaallaatigeqaara annerusumik taanna. Taanna siulleq ataaseq qaammammi sorlermi pinerpoq. Imaannariarluni ataaseq, oh my God. Taava aatsaannguaq takullugu sisamat nassaarineqarsimasut tupannavataarluni ila HIV-mi tunillatsittoqarsimasoq paasigaangatsigu aaversikkiartortaramik, taava amerlasimangaaramik aaversikkiartortut, aamma amerlasuut nassaarineqarlutik. Qanuunerpoq imaannerpoq arlaannik iliuuseqartariaqartoq tupannarpoq. Assut annilaarnarpoq nunatsinni taama inukitsigisumi, illoqarfillu taama angerujussuanngitsigisoq eqqarsaatigalugu ernumanartoqarpoq. Aamma toqqissisimananngilaq innuttaaqataalluni. Aamma ilinniarfinni uanga aamma sulisuugama ilinniartitsisuullunga. Inuusuttut taassuma tungaatigut mianersoqqulluinnarpakka innuttaaqatitut paarisariaqarpugut, paarisariaqarput inuusuttut taassuma tungaatigut. Qanoq iliortariaqarpugut illit isumaga malillugu? Uanga isumaga malillugu mianersornerulertariaqarpugut taama kalaaliusugut aamma maani Sisimiormiut taama ikereertigaluta. Nappaatit ungavarsimaniarnerat aallunnerulertariaqarparput. Annertuumik taanna iliuuseqarfigillaqqunarpoq mianersornerulerumalluta. Mianersorneruleqqullugit inuiaqatigiit illersuutinik atuinerulernissaat kaammattuutiginarpoq assut. Paasisariaqaraluarpagut kikkuunersut. Taamaalilluni eqqarsarnarluni mianersortariaqaraanni. Taavalu immaqa atuarfeqarfinnut aallartittut tamarmik pulaartartuuguni Veneria ilumut susoqarnersoq Sisimiuni qassit nassaarineqartarnersut, qanorlu sunniuteqartarnersut. Immaqa tamakku eqqartorneqarnerusuugunik taavalu meeqqat atuarfianni mikisuuneraniit eqqartortarlugit qanoq uku tuniluuttartut. Ilinniartitsisut tamakkua paqumiginagit eqqartornerunissaat. Uanga taanna torrakkunartippara. HIV-mut tunngasoq. Qaammatit kingulliit ingerlaneranni ila nassaarineqartut tallimanngorsimanerat immikkut arlaatigut iliuuseqarfigaasigut tamaani tassami paasiniutigineruniarlugu. Tassa annertunerusumik uagut aamma suleqataarusuppugut annikillisaaqataarusulluta. Peqqissaavimminngaanniit ilinniartunut paasissutissiineq massakkut ingerlakkaat tusarpara, paasivara. Kisianni annertunerusumik iliuuseqaqataarusuppugut aamma iliuuseqassaagut. Qanoq eqqarsaateqarpisi taava? Innuttaasunut qaammarsaaneruneq pitsaaliuinermi siunnersorti atornerullugu taavalu aamma peqqissaavik tassami peqqissaaviup suleqatiginissaa aamma naatsorsuutigivarput. Kinguaassiuutitigut nappaataalersartut Sisimiuniinnaq oktobarip naanerani 364-inngorsimasut kisitsisit takutippaat. Tassa gonori, klamydia, syfilisilu taaneqareersorlu HIV. Gonori, klamydia, syfilisilu katsorsarneqarsinnaagaluartut atugarisimagaanni kingunerluuteqarsinnaasut Anaukkaq Aviki isumaqarpoq. Inuppassuit aammami inuusuttorpassuit kissaatigileriartarpaat peroriartornermini aammalu perornermini meerartaarsinnaanissaq. Taava taamatut nappaatit sivisuallaamik atorsimagaanni aamma meerartaarsinnaajunnaartoqarsinnaagami immaqa inuunerlu sinnera piumasaq meerartaarsinnaaneq pinngitsoorsinnaajumaarluni. Sillimaffigisariaqakkatta aamma ilagigamikku taanna. Sapinngisamik kaammattuutiginarpoq illersuuteqartuaannarnissaat. Peqqissuunissatsinnik paasititsiniaaneq ulluni marluinnarni ingerlanneqaraluartoq paasititsiniaasarnerit pinaveersaartitsiniarnerillu ingerlanneqartuassasut Dorthe oqarpoq. MIO-minngaanniit Qeqqata Kommunia manna illoqarfipput misissuiffigineqarnikuuvoq. Aammalu pitsanngorsaatissat assigiinngitsorpassuit assigalugit iliuuseqarluta aallartinnikuuvugut, taavalu aamma suliniutit amerlasuut aallartereernikuullutik. Aamma pinaveersaartitsinerup iluani aaqqissuulluakkamik Qeqqata Kommunia pilersaaruteqarpoq pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu. Taamaammat naatsorsuutigivarput aamma annertusinerunissarput.